Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Абон республикӕйы банысан кодтой зонындзинӕдты бонӕй. Ахуырадон уагдӕтты уагъд ӕрцыдысты цытджын линейкӕтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Цӕгат Кавказы федералон университеты ректоримӕ. Дзырд цыд ӕмгуыстады фӕдыл. Фыццаг хатт скъоламӕ. Дзауы скъолайы фыццаг къласмӕ бацыд дыууын фондз ахуырдзауы. Республикӕйы банысан кодтой зонындзинӕдты бон. 689 сывӕллоны ахуыр кӕнынмӕ бацыдысты фыццаг къласмӕ, уагъд ӕрцыдысты цытджын линейкӕтӕ. Бӕрӕгбоны мадзал уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты дӕр. Ног ахуыр аз Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта Беслӕны скъолайы теракты амӕттӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн иу смӕдзӕмӕй алӕугӕ. Хуссар Ирыстоны гимны зӕлтӕм хӕрдмӕ систой паддзахадон ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны тырысатӕ. Студентты совет бацӕттӕ кодта хъӕздыг программӕ куыд ирон кафтытӕ, афтӕ нырыккон хиирхӕфсӕн номыртӕ дӕр. Цымыдисон ӕмӕ ӕнтыстджын студентон царды фӕндиӕгтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Фонджымӕ ссӕдзы размӕ мӕнӕ херын фыццаг курсмӕ чи цӕуы, уыдоны бынаты лӕудтӕн ӕз дӕр. Абон мӕ ном нӕ форсмӕ лектор Таис, кӕдонӕй сӕ фылдӕр мӕн дӕр ахуыр кодтой. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, фыццаг курсмӕ чи рбацыди, уыдонӕй райдаугӕ. Фӕнджӕм курсы онг цыдӕриддӕр нӕм студенттӕ ис, нӕуӕг ахуыр аз ӕрбалӕууыд. Уӕ къах къӕсӕрӕй мидӕмӕ вӕрут, мӕ уын хорз ӕнтыстытӕ куыд уа, размӕ куыд цӕуат ахуыры дӕр, сӕрды дӕр, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Дунескӕнӕг Хуыцау. Ирыстоны сомбон уӕ къухтӕм хауы, абон уа сом уӕддӕр. Мӕ уӕхи куыд басӕттӕ кӕнат, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Дунескӕнӕг Хуыцау. Абон сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд фыццаг курсонтӕм. Ректор Тедеты Вадим сын загъта ӕнтыстджын ахуыры фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ дӕр уӕлдӕр ахуырад райсыны нысанӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет кӕй равзӕрстой, уый тыххӕй. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ахуыргӕнджытӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр кӕй рывналдзысты хорз кадртӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Каждый из нас, начиная с ректора, Махӕй алчидӕр ректорӕй ахуыргӕнӕджы онг кусӕм, цӕмӕй уӕ ахуырмӕ уӕ студентон бонтӕ уой цымыдисон, ныууадзой уыл ирд тӕлмӕнтӕ, цӕмӕй фондз азы фӕстӕ сӕрбӕрзондӕй дзурат Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдонтӕ кӕй стут. Арфӕ уын кӕнын ног ахуыр азы райдианимӕ, мах стӕм иу бинонтӕ ӕмӕ хъуамӕ нӕ цард ӕмӕ ахуыр уа нӕхи фӕндиаг. Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн ирд ӕмӕ цымыдисон студентон царды фӕндиӕгтӕ загъта Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Дмитрий Беспалов. Цалдӕр азы дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн сфидар ӕнгом ахастытӕ. Ӕххӕст цӕуынц зонадон, ахуырадон, сфӕлдыстадон ӕмӕ ӕндӕр проекттӕ. Достаточно вспомнить Ахуыргӕндтӕ иумӕ реализаци кодтой ӕртӕ иртасӕн проекты, уагъд цыдысты ахуырадон-практикон конференцитӕ, рауагътой монографитӕ. Фидарӕй йӕ зонын, разӕй нӕм цымыдисон проекттӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Ахуыргӕнджыты номӕй студентты раз раныхас кодта профессор Плиты Гацыр. Нӕ фидӕн хъуамӕ рӕсугъд уа, нӕ фидӕн хъуамӕ хъӕздыг уа, нӕ фидӕн хъуамӕ тыхджын уа. Нӕ адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты цӕвиттойнаг алы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинӕдтӕ нӕ къухӕй ма фӕхауд. Абон ӕппӕт студенттыл дӕр цин кӕнӕм. Кӕрӕдзийыл цин кӕнӕм, фӕлӕ нӕ сӕйраг циндзинад ӕддӕр у, ацы аз нӕм чи рбакъахдзӕф кодта, уыдон. Тӕхудиаг стут, фыццаг хатт ахӕм бӕстыхаймӕ чи рбацыди. Фондз азы ам ахуыр кӕндзыстут, ӕмӕ махӕн та нӕ хӕс у лектортӕн кусын, студенттӕн ахуыр кӕнын. Куыд сахуыр кӕнат, афтӕ уыдзӕни Ирыстоны фидӕн. Цӕмӕ цӕут ардӕм, уый ма ферох уӕд. Ахуыр, ахуырмӕ ахуыр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ацы аз ахуырмӕ бацыд 1000 студентӕй фылдӕр. Цытджын линейкӕйы банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Абон президент Гаглойты Алан фембӕлд Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Дмитрий Беспаловимӕ. Ӕрдзырдтой нӕ ахуыргӕндтимӕ цы иумиаг куыст бакодтой, уыдӕттыл. Дзырд цыд дарддӕры ӕмгуыстадыл дӕр. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Дмитрий Беспаловимӕ. Фембӕлдмӕ хайад райстой президент администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан ӕмӕ паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Цӕгат Кавказы федералон университет у нӕ иунӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны стратегион ӕмӕ ӕууӕнкджындӕр партнертӕй сӕ иу. Народ Южной Осетии рад своим гостям. Всегда тоже находим время, чтобы поприветствовать, поблагодарить и обсудить те моменты, которые требуют и обсуждения, и решения. Дмитрий Беспалов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕххӕст ӕрцыд къорд зонадон, ахуырадон, сфӕлдыстадон ӕмӕ ӕндӕр проекты. Уый ма президентӕн радзырдта Хуссар Ирыстоны территорийыл Цӕгат Кавказы федералон университет цы куыстытӕ кӕны, уыдон тыххӕй дӕр. Самая хорошая, партнерская, надежная работа выстраивается с Юго-Осетинским государственным университетом. С 2015 года совместно коллективами университетов было реализовано три исследовательских проекта, которые были поддержаны и Российским фондом фундаментальных исследований, и Министерством науки и образования Республики Южная Осетия. Я считаю, что три значимых исследовательских проектов. Один из них был как раз посвящен проблемам интеграции образовательных пространств наших государств. Второй проект был посвящен исследованию девиантного поведения несовершеннолетних в республике. И третий был посвящен как раз вопросам продовольственной безопасности на примере как раз Республики Южная Осетия. Дмитрий Беспалов ма банысан кодта басгарынӕдты ӕртӕ проект ӕххӕст кӕныны, афтӕ ма зонадон практикон конференцитӕ уадзыныл, 30 азӕй фылдӕр иумиаг зонадон куыстыл, иумиаг монографитӕ ӕмӕ ма раджы цы иумиаг ӕхсӕнадӕмон зонадон басгарынӕдты лабораторийы фӕдыл ахуыргӕндты иумиаг куыст ӕрцыд, уый тыххӕй дӕр. Тедеты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмгуыст кӕнын райдыдтой 2013 азы ӕмӕ йын ис хорз фӕстиуджытӕ. Наш университет уделяет повышенное внимание. И заключив договоры с такими ведущими вузами РФ, как Московский государственный университет имени Ломоносова, Московский государственный технический университет имени Баумана, Российский университет дружбы народов, Юридическая академия имени Кутафина. То есть список состоит из более чем 50 университетов. И со всеми у них, и со всеми ими у нас тесные взаимоотношения рабочие, но максимально эффективными взаимоотношения можно назвать в первую очередь наше сотрудничество именно с Северокавказским федеральным университетом. Афтӕ ма арӕзт ӕрцыд иумиаг ӕхсӕнадӕмон зонадон басгарынӕдты лаборатори дӕр. У нас функционирует медико-биологическая лаборатория. И чтобы эта лаборатория начала функционировать максимально, потому что задачи, которые может эта лаборатория выполнять, они разнообразные. Это и забор крови в плане проведения научных исследований, вот, по этому важному направлению. И здесь мы также обратились с помощью к руководству Северокавказского федерального университета. Приезжала специальная группа научных сотрудников, которые осмотрели оборудование. Оборудование в порядке, и нам надо теперь уже сделать все возможное, чтобы сотрудники этой лаборатории начали выдавать научный продукт уже на более высоком уровне. Президентӕн ма радзырдтой, зӕгъгӕ, дыууын дыккӕгӕмӕй 24 сентябрмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцӕудзӕн фӕсивӕдон форум. Хайад дзы райсдзысты Цӕгат Кавказы федералон университеты студенттӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕджы фӕхуыдтой, цӕмӕй форумы радзура йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ цӕстӕнгас. Четхъоты Регина, Бететы Алим, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы Юрий Гагарины номыл 12-ӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд фӕндзайӕм юбилейон цытджын линейкӕ. Сывӕллӕттӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн зонындзинӕдты боны цытӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан. Аив конд хъӕлдзӕг сӕ къухты дидинты бӕстытӕ, афтӕмӕй ахуыргӕнинӕгты ныййарджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕрӕмбырд кодта ахуыры фыццаг бон. Горӕты 12-ӕм астӕуккаг скъолайы цытджын линейкӕ райдыдта паддзахадон гимны зӕлтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны тырыса хӕрдмӕ сисынӕй. Стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты фыццагкъласонтыл. Абон уыдон дзӕнхъа фӕрдгуытау ӕрттывтой иннӕ ахуыргӕнинӕгты астӕу. 12-ӕм скъолайы къӕсӕрӕй бахызт фӕндзайӕ фылдӕр фыццагкъласоны. Ног ахуыры азы райдианы цытӕн сывӕллӕттӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн арфӕ ракӕныны нысанӕн йӕ уарзон скъоламӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан. Ӕз кӕддӕр афтӕ фӕсӕсыдтӕн. Хасыкъӕсӕрӕй. Уымӕй хъӕзныгдӕрдзинад, уымӕй рӕсугъддӕрдзинад Ирыстоны зӕххыл ничи ис. Нӕ хъӕбултӕ фылдӕр куы кӕной, нӕ хъӕбултӕ иумӕ скъолайы къӕсӕрӕй сабыр арвы бынмӕ кӕрӕдзи къухыл хӕсгӕ куы хизой, мӕ уын сӕ хорз лӕгтӕ мӕ хорз чызджытӕ сыросӕуа. Ныййарджытӕн та мӕ фӕнды ахӕм ныхӕстӕ зӕгъын. Ахуыры азы райдианы цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий дӕр. Вот и пролетело лето. Сӕрд фӕцис, райдыдта ног ахуыр аз ӕмӕ уын уый цытӕн зӕрдӕбын арфӕ кӕнын. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ, уӕлдайдӕр та не скъоламӕ йӕ хъӕбулты чи ӕрбакодта, уыцы ныййарджытӕн. Ацы скъолайӕн уӕлдай нысаниуӕгджындӕр, уымӕн ӕмӕ йын у юбилейон. Фӕндзай азы размӕ фыццаг хатт йӕ дуӕрттӕ бакодта йӕ фыццаг ахуыргӕнинӕгтӕн. Уӕдӕй фӕстӕмӕ скъола каст фесты зындгонд ӕмӕ кадджын гоймӕгты бирӕ фӕлтӕртӕ. Хотела бы здесь обратить ваше внимание. Банысан кӕнын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ дыууадӕсӕм скъола алы хатт дӕр кӕй схъомыл кӕны ӕмӕ цардмӕ кӕй арвиты дӕсны кусджыты. Сымахӕй алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй бафӕзмат иууыл хуыздӕр рауагъдонты ӕмӕ уӕ алчидӕр йӕ хъус аздаха ахуырмӕ, уӕ боныгтӕ йемыдзаг уӕд хорз нысӕнттӕй. Цытджын линейкӕмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой фыццагкъласонтӕ дӕр, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕд тыхстысты, уӕддӕр архайдтой сӕ ныхӕстӕ ма ферох кӕныныл. Ранец, прописи, тетрадки, все давным-давно в порядке. Я сегодня в первый раз отправляюсь в первый класс. Ну, сегодня день особый, мы пришли, встречайте нас! Ахуыр азы райдианы фыццаг бон ахуыргӕнинӕгтӕн свӕййы хъӕлдзӕг ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы тыхст бон дӕр. Уыцы ӕнкъарӕнтӕн зӕры бонтӕм ферохгӕнӕн нӕй. Уый фӕстӕ скъолайы кӕрты айзӕлд фыццаг дзӕнгӕрӕг. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цытджын линейкӕ уагъд ӕрцыд 11-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕн дӕр. Ацы скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕрбацыд 11 фыццагкъласоны. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергейы номыл Цхинвалы 11-ӕм скъола дӕр йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ног ахуыры азы райдианы. Цытджын линейкӕмӕ ӕрӕмбырд сты ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Ацы бон уӕлдай тыхстдӕр сты, фыццаг хатт скъоламӕ чи бацыд, уыдон ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. 11-ӕм скъолайы къӕсӕрӕй ацаз бахызт 12 фыццагкъласоны. Цӕуынд хъӕлдзӕг ӕмӕ цины мидбылхудт ӕвзарын кодта ӕрӕмбырдуӕвджыты цӕсгӕмттыл. Мне дома не сидится, не хочется играть. Хочу скорее учиться и первоклашкой стать. Теперь-то жизнь другая наступит у меня. Ой, мама дорогая, какой же взрослый я. Скъолайы директор Собаты Юза раарфӕ кодта ног ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, скъола сын дыккаг райгуырӕн хӕдзар кӕй суыдзӕн, уымӕй. Я вас поздравляю, дорогие наши детишки. Мӕн ӕрбалӕууыдыстут скъолайы къӕсӕрыл. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй скъола сымахӕн суа дыккаг хӕдзар, цӕмӕй бауарзат ахуыр кӕнын, бауарзат скъола, ӕнтыстытимӕ цӕуат скъолайы амынд фӕндагыл. Ног ахуыры азы райдианы цытӕн ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Уый йӕхӕдӕг дӕр у ацы скъолайы рауагъдон. Примите мои самые искренние поздравления. Зӕрдӕбын арфӕ уын кӕнын ног ахуыразы райдианы тыххӕй. Фыццагкъласонтӕн ацы бон у сӕ царды ног этап, зонындзинӕдтӕм фыццаг къахдзӕф. Хистӕркъласонтӕн та мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ разы ӕвӕрой ног хӕстӕ ӕмӕ сӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕной. Ног ахуыры азы цытӕн ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой ахуыры хайады сӕргълӕг Людмила Шведская ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Ӕлборты Джульетта. Праздник, который Ахуыры фыццаг бон сӕйраджыдӕр у скъоладзауты иууыл уарзондӕр бӕрӕгбон. Уадз ӕмӕ уын ахуыры бонтӕ балӕвар кӕной ног рӕсугъд зонындзинӕдтӕ ӕмӕ бирӕ ӕнувыд ӕмӕ иузӕрдион хӕлӕрттӕ. Уважаемые выпускники! Зынаргъ рауагъдонтӕ, баззад ма уын иу ахуыры аз. Уадз ӕмӕ ацы аз уӕ зӕрдӕйы баззайа иууыл хуыздӕр мысинӕгтӕ. Алкӕмӕн дӕр уӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабыр арвы бын рӕзын ӕмӕ кусын. 11 къласы ахуыргӕнинӕгтӕн дымсгӕ шартӕ ӕмӕ чысыл сувениртӕ балӕвар кодтой ацы скъолайы къӕсӕрыл фыццаг хатт чи бахызт, уыдонӕн. Уый фӕстӕ айзӕлд дзӕнгӕрӕг. Ацы кадджын хӕс сӕххӕст кодтой ног ахуыры азы рауагъдон Дзеранты Дмитрий ӕмӕ фыццагкъласон Кокойты Алана. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыд фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм скъолаты ахуырдзаутӕн дӕр. Хайад сӕ райстой Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гено. Ног ахуыры азы райдианы фӕндзӕм скъолайы къӕсӕрӕй бахызт 44 фыццагкъласоны. Мадзал райдыдта Беслӕны амӕттӕгты рухс нӕмттӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕууынӕй ссарынӕй. Традицимӕ гӕсгӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой скъолайы кӕрты уӕлмӕрды мемориалон дурцырты размӕ. Ног ахуыры азы райдианы фӕдыл сывӕллӕттӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, депутат Уалыты Роза ӕмӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Фӕнды мӕ фыццагкъласонтӕн раарфӕ кӕнын, уыдон ӕрбахызтысты ацы легендарон скъолайы къӕсӕрӕй. Фӕндзӕм скъола зындгонд у ӕппӕт дунейы дӕр. Ацы скъолайы сымах цы 10 азы арвитат, уадз ӕмӕ уын уыдон ӕрхӕссой ӕрмӕстдӕр хӕрзиуджытӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уе стыр райгуырӕн бӕстӕйӕн схъомыл уат аккаг фырттӕ ӕмӕ чызджытӕй. Цхинвалы дӕсӕм скъола дӕр йӕ дуӕрттӕ байтыгъта фыццагкъласонтӕн, уыдон ацы аз сты фондз. Здравствуй, осень золотая, школа солнцем залитая, наш просторный светлый класс ты опять встречаешь. Ног ахуыры аз зӕронд аварион скъолайы дӕр ахуыр кӕндзысты 60 ахуыргӕнинаджы. Ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гено. Цытджын линейкӕ уагъд ӕрцыд комкоммӕдӕр фӕндагыл. Чысыл комплектон скъолайы ис егъау проблемӕтӕ, ӕмӕ аскъуыддзаг кӕнинаг бӕргӕ рагӕй сты, фӕлӕ банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ скъолайы бӕстыхай капиталонӕй сцалцӕг кӕныны фарст скъуыддзаггонд цӕудзӕн уавӕртӕ хынцгӕйӕ. Мы все сделаем для вас. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ, мах алцыдӕр сараздзыстӕм уӕ райдзаст фидӕны сӕраппонд. Ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй уӕ сӕйраг проблемӕ ӕскъуыддзаг ӕрцӕуа. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ ацы проблемӕ ӕнӕхъусдард кӕй нӕ баззайдзӕн президент ӕмӕ хицауады сӕрдары рдыгӕй дӕр. Хорз уаид, фидӕнмӕ сывӕллӕттӕн ног ахуыры аз рӕсугъд райдзаст скъолайы куы райдаид, уый. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд абон. Йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Хуыбылты Валерийы номыл кадетты скъола дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ ахуырдзаутӕ бахордтой ард. Уыдон ныр ӕрмӕст иумиаг ахуырадон дисциплинӕтӕ нӕ ахуыр кӕндзысты, фӕлӕ ма сын амондзысты ӕфсӕддон хъуыддаг дӕр. Кадеттӕн раарфӕ кодта хъахъхъӕнынады министр Марат Павлов. Ног уавӕртӕ ӕмӕ ног фадӕттӕ Хуыбылты Валерийы номыл кадетты скъола ногӕй райста фыццаг курсонты. Кадет суӕвыны фӕдыл церемони райдыдта скъолайы директоры арфӕйы ныхӕстӕй. Республикӕйы иунӕг кадетты скъолайы ма ацы аз гом ӕрцыд ноджыдӕр уӕлӕмхас кълас. Ӕз кадетты скъоламӕ бацыдтӕн уымӕн, цӕмӕй цалдӕр азы фӕстӕ мӕ ахуыр адарддӕр кӕнон Уӕрӕсейы ӕфсӕддон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Ӕрбацыдтӕн фыццӕгӕм скъолайӕ. Мӕ ахуыр куы фӕуон, уӕд мӕ фӕнды юрист ссуын. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕцӕг кадеттӕ свӕййынц цытджын ардбахӕрды фӕстӕ. Нырма уал та сты ахуыргӕнинӕгтӕ линейкӕйы ралӕууыдысты сӕ къухты дидинтӕ губаччытӕ, афтӕмӕй. Фӕлӕ цалдӕр азы фӕстӕ суыдзысты рӕхснаг ӕмӕ цӕттӕгонд абитуриенттӕ. Сӕ ахуыртӕ адарддӕр кӕндзысты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр уагдӕтты. Кадетты скъолайы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр приоритетон у кадетты скъолайы рауагъдонты Уӕрӕсейы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты лимиттӕй сифтонг кӕнын. Нӕ хӕс у, цӕмӕй кадетты скъолайы ӕмвӕзад сисӕм Уӕрӕсейы кадетты скъолаты ӕмвӕзадмӕ. Уый тыххӕй бакодтам ӕвдӕм кълас дӕр. Газетты ахуыр кӕнын хъӕуы куыд ӕмбӕстагон зонынӕдтӕ, афтӕ ӕфсӕддон ахуырад дӕр. Ивындзинӕдты фӕдыл дзургӕйӕ газеты скъолайы директор банысан кодта уый дӕр, ӕмӕ ахуырдзаутӕ ифтонг кӕй цӕудзысты аходӕнӕй ӕмӕ кусдзӕн боны дӕргъы. У нас изменился рабочий день. Махӕн фӕивта нӕ боны график дӕр, фӕдаргъдӕр ис. Сихорӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты сӕрмагонд скъолайы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уагӕвӕрдыл. Ӕфсӕддон хъуыддаг сывӕллӕттӕн суыдзӕн сӕйрагдӕр предметтӕй сӕ иу. Ног ахуыры азы райдианы фӕдыл газеттӕн раарфӕ кодта хъахъхъӕнады министр Марат Павлов дӕр. Уый банысан кодта ахуырадон уагдоны нысаниуӕг ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн загъта хорз ахуыры фӕндиӕгтӕ. Кадет это звучит гордо. То, что каждый из вас с Кадеты суӕвын у кады хъуыддаг. Сымах уӕхицӕн равзӕрстат уӕ райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕныны фидӕн, арфӕ уын кӕнын ног ахуыры азы райдианы цытӕн ӕмӕ иуылдӕр фидар ут уӕ ахуыры хъуыддаджы. Куыд ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты, афтӕ кадетты скъолайы дӕр айзӕлыд дзӕнгӕрӕг. Уый ног ахуыры азы райдианы фӕдыл йӕ ахуырдзауты хуыдта кълӕстӕм. Уыдон слӕууыдысты сӕ сӕйраг фӕндагыл, ӕмӕ сын нӕ фӕндиӕгтӕ дӕр сты ӕрмӕстдӕр иуыл хуыздӕртӕ – ахуыр кӕнын ӕгъдауджын ӕмӕ цӕсгомджын уӕвын. Мах сӕ ӕвӕрӕм стыр ныфсытӕ. Куыд ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты, афтӕ кадетты скъолайы дӕр айзӕлыд дзӕнгӕрӕг уый ног ахуыры азы райдианы фӕдыл йӕ ахуырдзауты хуыдта къластӕм. Плитьяна Куц-Рауль, информаци рауагъдабон. Фыццӕгӕм скъолайы цытджын линейкӕ традицимӕ гӕсгӕ райдыдта паддзахадон гимны зӕлтӕ ӕмӕ паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисынӕй. Йӕ дуӕрттӕ байгом кодта гимназ Рухс дӕр. Абон райсомӕй Мӕскуыйаг микрорайоны азмӕлӕнтӕ нӕ уыд машинӕтӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕй. Горӕты иууыл фылдӕр цӕрджытӕ цы районы ис, уыдонӕй сӕ иуы банысан кодтой зонындзинӕдты бон. Фыццӕгӕм скъолайы цытджын линейкӕ традицимӕ гӕсгӕ райдыдта паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисынӕй ӕмӕ республикӕйы гимнӕй. Фыццӕгӕм скъолайы ацы аз ис дыууӕ фыццаг къласы. Ӕртынӕй фылдӕр фыццагкъласоны ралӕууыдысты рӕнхъӕй. Рӕсугъд ӕмӕ аив фӕлыстӕй сӕ къухты дидинтӕ бӕстытӕ, афтӕмӕй чысыл чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сарӕзтой сӕ царды ног фӕндагыл. Ныр сӕ скъола хӕссын кӕны бӕрнондӕр ӕмӕ ӕгъдауджындӕр уӕвынмӕ. Ахӕм фӕндиӕгтимӕ фыццагкъласонтӕм ӕрсидт скъолайы директор Гобозты Русудан. Пусть новый учебный год Уадз ӕмӕ ног ахуыры аз ацӕуӕд амондджынӕй, хъӕлдзӕгӕй, циндзинад хӕссӕд ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Уыцы рӕстӕджы та гимназ Рухсы фыццагкъласонтӕ сбадтысты партӕтӕ фарсмӕ. Гимназ Рухсмӕ бон бацыд 15 фыццагкъласоны разӕй. Уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног зонындзинӕдтӕ, ӕхсызгон тӕлмӕнтӕ ӕмӕ ахуыры зындзинӕдтӕ. Фӕлӕ уал уыдон нырма зонгӕ кӕнынц сӕ фыццаг ахуыргӕнӕгимӕ. Нас сейчас с вами связывает одно. Мах сымахимӕ ныр бӕттынц уыцы тӕгтӕ. Уый цы нысан кӕны? Мах сымахимӕ абонӕй фӕстӕмӕ стӕм иу ӕнӕхъӕн. Гимназ Рухс республикӕйы у иунӕг чырыстон скъола. Ацы астӕуккаг ахуырадон уагдон канд ахуырӕй нӕ хицӕн кӕны, фӕлӕ ма дзы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ахуыргӕнинӕгты монон хъомыладмӕ. Ахуыры азы райдианы нысанӕн ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕ ракодта президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан. Они вступают на Уыдон слӕууыдысты сӕ сӕйраг фӕндагыл, ӕмӕ сын нӕ фӕндиӕгтӕ дӕр сты ӕрмӕстдӕр иуыл хуыздӕртӕ – ахуыр кӕнын ӕгъдауджын ӕмӕ цӕсгомджын уӕвын. Мах сӕ ӕвӕрӕм стыр ныфсытӕ. Гимназ Рухсы фыццагкъласонтӕн сӕ фыццаг урок рауад цымыдисон. Ӕвзонг ахуыргӕнӕджы сӕйраг хӕс у скъоламӕ, ахуырмӕ, ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ ӕмкъласонтӕм ахуыргӕнинӕгты бацымыдис кӕнын. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Ног ахуыр аз райдыдта скъола эрудиты дӕр. Ахуырдзаутӕн раарфӕ кӕнынмӕ ардӕм ӕрбацыд нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Дидинты пастытӕ, урс банттӕ ӕмӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг скъолайы эрудиты къӕсӕрӕй ацы аз бахызт 18 фыццагкъласоны. Знон дӕр ма сабидоны хъомылгӕнинӕгтӕ абон систы ахуырдзӕуттӕ. Фыццаг хатт сын скъолайы линейкӕйы райхъуыстысты ахуыргӕнджыты арфӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ. Ног ахуыры азы райдианы тыххӕй ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕ ракодта скъолайы директор Уалыты Алена. Дорогие ребята, учащиеся школы! Мӕ зынаргъ ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕхсызгон мын у абон сымах скъолайы кӕрты хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ тырнгӕ уынын. Арфӕ кӕнын уӕ ныййарджытӕн дӕр, ацы ахсджиаг бон уыдон вӕййынц уӕ фарсмӕ. Не скъолайы ахуыргӕнджытӕ та кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ сты сымахӕн сӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй хӕлар кӕныныл. Бӕрӕгбоны циндзинад ахуыргӕнджытимӕ, ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ иумӕ адих кӕныны нысанӕн скъоламӕ фӕуазӕг сты Ахуырады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ Марат Кулахметовы сӕргълӕудӕй. Всем школьникам я хочу еще раз пожелать Скъоладзауты мӕ фӕнды ныффӕдзӕхсын, цӕмӕй тырной царды бӕрзӕндтӕм ӕмӕ сын уа ӕнтыстытӕ, ӕмӕ ацы хъуыддаджы та иууыл сӕйрагдӕр у ахуыр кӕнын. Цытджын линейкӕйы уысмдзӕмы алӕугӕ ссардтой Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ӕрцӕугӕ ахуыры азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты скъолайы хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ, кады грамотатӕй та хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Ног ахуыры азы райдианы фыццаг дзӕнгӕрӕг ныццӕгъдыны кадджын бар лӕвӕрд ӕрцыд дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Коцты Давид ӕмӕ фыццагкъласон Битеты Марияйӕн. Ахуыргӕнинӕгтӕн разӕй ис уроктӕ ӕмӕ ногдзинӕдтӕ йемыдзаг стыр ӕмӕ чысыл циндзинӕдтӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ацы аз Дзауы астӕуккаг скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд дыууын фондз фыццагкъласоны. Цытджын линейкӕйы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодтой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда ӕмӕ Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир. Районы сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы фӕстӕ фыццагкъласонтӕн балӕвар кодта скъолайы хуызынтӕ. Я поздравляю вас всех с началом учебного года. Желаю вам здоровья, успехов и счастливой жизни. Пусть всегда сбиваются ваши мечты. И пусть учителя всегда будут счастливы. А счастье учителей слагается из ваших ученических побед. Спасибо вам всем. Все пути открыты, все дороги впереди у нас. Мы когда-то станем знамениты, но пока мы только в первый класс. Анахарсисы номыл Республикон библиотекӕйы директорӕй нысангонд ӕрцыд Гуыцмӕзты Инна. Абон культурӕйы министр Зӕгъойты Радмила библиотекӕйы коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног сӕргълӕууӕджы. Гуыцмӕзты Инна бирӕ рӕстӕджы куыста радио ӕмӕ телеуынынады, афтӕ ма сфӕлдыстадон коллективты. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй дыууын градусы ӕхсӕвы та дӕс, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй дыууын градусы ӕхсӕвы та иуӕндӕс, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй стӕс градусы ӕхсӕвы та дӕс, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй дыууын градусы ӕхсӕвы та иуӕндӕс, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй дыууын градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та иуӕндӕс, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.